wiyetee Alhaji Mouhamadou Saliou Kula Mawnde. E yetti Allah subhanahu wa taala, neenanɗe en tummbondirgol ɗo e nde ñalaande ɗo hannde. Hannde woni ko fermugol lekkol on noddita résultat ji ɗi. E weltanike Allaahu. E o holli en fuɗɗoode nden, o holli en kadi timmoode nden. E weltanike kadi directeur on. E weltanike kadi Ceerno Mouhamadou halfinaaɗo ɗo on. E weltanike kadi kamɓe karamokooɓe lekkol ɓe wonɓe jannude gaa ɓen fof, e taalibaaɓe wonɓe janngude Qur'aana ɓen fof kadi, e weltanike ɓe fof maɓɓe. Haray e weltike résultat on feƴƴiri no moƴƴiri. E weltanike kadi wonɓe adduɓe fayɓe mum ɓen gaa, suɓi o lekkol sawaaba ɗo, haray e weltanike ɓe, haray en tori kadi hedditiiɓe ɓen kadi, yo ɓe ndaaru image ji ɗin ɗo, ɓe ndaara kadi no woni feƴƴirde ɗo ni, haray ko sifa ni haa yeeso. Haray fof no geli ko lekkol on ko groupe scolaire Sawaaba. Haray miɗo welti moƴƴa tawgol lislaam on kadi no janngeede gaa moƴƴa, awa lekkol on kadi yimɓe ɓen yii kadi no woni non fof, fof piiji fof no hawtondiri ɗo. Haray kadi Allah newni kadi clinique kadi, mi waɗi kadi clinique fii lekkol on ɗo ko ɗowta janngooɓe ɓen e jannooɓe ɓen e kala hatonjinɗo e mum kadi. On non kadi fof ko min darni on clinique ɗo fof, mi hawtini nokku gootu mi waɗi. Bare ko eɓɓuɗen kon e duŋay Allah, haray sago men ko yo yaaju nafa julɓe ɓen fof. Ko kala hatonjinɗo, haray ko saɗi ko towli e yimɓe ɓen. Haray lekkol on ko waɗira ko fii ko jannge e ka janne. Haray ko dari yeeso mon ɗo ko inneteeɗo Ceerno Mouhammad Diallo, laamiiɗo programme administration e école on e Sawab, groupe scolaire Sawab, wonɗo e nder Labe kente Safatu 1, Jumbalaaɓe. Haray ko woni batte jonnde men nden ɗo ko jonnde ɗimmere, ko kumpital arno waɗugol ga, ƴewtagol golleeji ko jokkaa ga hakkunde meɗen e jannganaaku ɓen. Ɗo no haray ka fermeture wona ko ko yoytino e résultat ji ɗin, wonno ko wonano e weeɓiteede ga hay alhaaliiji ko jokkaa ga. Haray jokkitoto ɗum noon kadi anndintingol e programme ji wonaaɗi janneede ga ɗin. Haray ko école français woni ko woni ga, programme duɗal hino inséra nder ga ko woni te kon internat, yaani hara ko ka neɗɗo nokkuure ka goɗɗo waawata tabitude e muɗum o waawa janngude. Hono ɓe innirta noon, "Education is the key of successes." Yaani l'éducation woni la clé des succès. Yaani ko ganndal ngal e needi ndin woni saabi ko wiyetee kon malal e huntugol haaju, gaynugol haaju e nder, eywa, janngo neɗɗo on. Haray tippude e ɗum noon, hannde men mooɓondirno ɗo tun fii ɓeydugol anndintingol ɗum. Haray ko mi woni responsable jo halfinaaɗo programme gila ka duɗal haa ka lekkol ga, meɗen jogii wontirɓe ka direction maaketeeɓe Monsieur Bari. Hiɓe kippi kamɓe kadi golle maɓɓe ɗen, hiɓe weltana. Teɗen kadi département duɗe ɗen e ganndeeji ɗiɗi no woodi kadi kippuɓe ɗum ka senngo Qur'an. Meɗen jogii ga kadi laamiiɓe département ko yaari senngo English on, ɗum kadi ɓen kadi no weltana moƴƴa. Hiɓe inni Monsieur Ba ɓe ka Qur'an hino maake Ceerno Ousmane. No woodi janneeɓe ga fiqhu maaketeeɓe kadi Ceerno Mouhammad, ɓen ko tokoraaɓe amen. Ɓe ɗo woni laamiiɓe département ji hedditiiɗi ɗin fof. Haray no ɓe holliri noon, clinique kadi hino dow ga, toujours ko humondiri e lekkol o, wonande en cas no neɗɗo nawnirta, hara waawete neɓagol ɗon, o entretenir bi idnillahi taala. Idan, haray ko ɗo woni ko mi daroto wondude e mooɗon. بإذن الله تعالى. وفقنا الله جميعا لما يحبه ويرضاه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم. Ceerno Souleymane Bari woni ko mi wiyetee, e haray halfaaɗo o lekkol ɗo, groupe scolaire Sawaba. E haray wano ɓe yewtiri en ni, e haray e majjaaka ko honɗum woni ko mooɓindiri en ɗo hannde, ko fii jonnitugol résultat de fin d'année on, yaani golle paykoy ko ɓe golli kon e nder hitaande nden fow. E haray ɓay ko fii affaire ko ganndal woni ko fottini en ɗo, ko bee yewten fii affaire ngal ganndal ɗon seeɗa, sabuna non ko sabu ngal ɗo woni ko fottanɗen ɗo, wano no mi inniri non. Affaire ganndal ngal, ɓay Allah waɗi tigi di on duɗal no nder ga, e kanko Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo en on, e o winni en taw, ko en anndu mo taw fii e waaw mo rewude, parce que si en anndaali mo, en waawataa mo rewude. Ɗum ɗon ko ko ganndal waawaten mo anndude, sabu na enen e Allah en waawataa fottude. Donc, si ɗum ɗon feƴƴi, ɗen anndi aayeeje ɗen fof adaade cippineede nder Alqur'aanul Kariim, ko aaya gooto no wiyee "Iqra", donc ko Allah wi'i ɗon Nelaaɗo, "Janngu." Donc, holli ganndal ngal tigi di on ngal ɗon, ko ngal ɗon woni ko ittata bani Aadama on e niɓe, naɓa mo hannde kadi tigi di on e annoora e jalbeendi. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ɓay ko en julɓe, haray kadi tigi di on ɗen anndi duɗal no nder ga, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, onon fow ko mbo ɓuri moƴƴude e mon, ko on anndinotooɗo Alqur'aana, yaani o jannga nde haa o gayna, o faama nde, o janna nde. Nokku goo o wi'i, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Haray tigi tigi on ɗaɓɓugol ngal ɗoo ganndal. Fii kala ko ganndal Lislaam woni tigi tigi on ko sappaa ɗon, haray tigi ɗun on ko farilla e dow julɗo gorko woo e dow julɗo suddiiɗo woo. Haray tigi tigi on, ɗen anndi e maaku makko goo ton kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, ko yewtiri ɗon fii affaire ganndal ngal, e hadis makko laaɓuɗo pos, selluɗo ken, o wi'i, si tawi ganndal Lislaam ngal feƴƴi, haray hannde kadi la ganndal ɓurngal moƴƴude ko bani Aadama janngata kon, ko ganndal fii ñawndiigu, yaani ko wiyetee kon médecine. O médecine ɗon, ɗun ɗon ko ka français woni ko janngetee. Donc, holli tigi tigi on, e on tigi janngay fii no, e fii laakara mun on, kono o janngay ka tigi tigi on fii aduna makko on, sabu, e fii no aduna makko on moƴƴira, sabu na non ko hasii kon, e laakara on moƴƴi woo si aduna on moƴƴi. Donc, ko si on tigi janngi, o sennindira hannde ka tigi tigi on ko haani kon e ko haanaa kon, ko moƴƴi kon e ko moƴƴaa kon, ko harmi kon e ko dagii kon. Sabu na, e ko fii dewal ngal wonta ko tagira ɗen, Allah subhanahu wa ta'ala o anndintini en ɗun e aayeeje makko ɗen. E o wi'i, ba'da auzu billahi samil alim minash shaytanir rajim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Haray mi tagiraali yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin sinaa fii ko rewammi. Donc, e ngal ganndal ɗon kadi, ɗen arana e maggal ka tigi tigi on ka lugatul faransiya, haray ko innetee kon éducation. D'abord, quand nous parlons du mot éducation, c'est un mot dérivant du latin educatio, qui signifie valeur morale, qui signifie norme, qui signifie principe, qui signifie pratique ancestrale. L'éducation est l'ensemble des valeurs acquises par une personne dans un domaine. Et cette éducation-là a trait à ce qu'on appelle en quelque sorte la morale, qui vient aussi du latin mores, castigate ridendo mores. C'est ça en quelque sorte la morale. Donc l'ensemble des règles de bonne conduite, le volet comportemental. Parlant justement de l'éducation, nous avons dit, nous allons prendre l'exemple sur l'affirmation phare de Nelson Mandela, premier président noir sud-africain, qui dit ceci: "Une nation qui s'éduque, une nation qui s'instruit est une nation qui gagne." Donc, parlant justement de l'éducation, nous n'allons pas manquer de rappeler les circonstances, c'est-à-dire quoi ? Les déclarations de Léopold Sédar Senghor, le père du Sénégal indépendant, dans son Chant d'ombre publié en 1945. Là, il a d'abord commencé par plébisciter la femme en ces termes, je cite : « Femme nue, femme noire, vêtue de ta couleur qui est vie, j'ai grandi à ton ombre, la douceur de tes mains bandait mes yeux, et voilà qu'au cœur de l'été et de midi, je te découvre terre promise d'un haut col calciné, et ta beauté me foudroie en plein cœur. » Donc, nous parlons ici de l'éducation et n'allons pas en quelque sorte finir pour parler en quelque sorte de ses avantages. Et ce même Senghor dit dans un de ses textes devenus célèbres, il dit, je cite : « Mon souci constant tout au long de ma vie politique a été l'émancipation de la femme et de la jeune fille sénégalaise. Émancipation ne signifie pas, vous le devinez, dévergondage de l'esprit et du cœur. C'est une éducation qui tend à tremper et à affermir la raison. Une éducation qui fera des jeunes filles sénégalaises des personnes conscientes et leurs responsabilités, prêtes à les assumer comme citoyennes et épouses. » Même démarche pour un poète guinéen du nom de Bari Mohamed, qui a écrit un recueil de poèmes en 2022. Donc, nous allons voir ce que lui aussi, il parle, il pense de l'éducation. Il dit : « L'éducation de base, les élèves dans la bombance, leur donner tout ce qu'ils veulent dans l'abondance, les garder toujours dans l'aisance, et ça depuis la naissance. Pour vous, c'est de l'amour envers eux. Moi, je vous dis que c'est une manière de les rendre pourris gâtés, tout comme nous le savons, tout comme nous le sommes envers Dieu. Bon nombre de divorces de nos jours sont dus à l'éducation de base, surtout à celle des jeunes filles. Ce que vous ne savez pas, c'est que l'éducation reçue à bas âge reste à jamais ancrée dans la tête. Si tu as grandi avec une maison où on mange jusqu'à jeter le reste dans la poubelle, dans laquelle tu ne manques jamais d'argent pour te rendre belle, ta chambre, un vrai palace avec une belle vue sur le ciel. » Ça, c'est un extrait de poème tiré en quelque sorte de ce livre intitulé Feu et Flamme, écrit par dévotion et passion par le poète Bari Mohamed. Je vous remercie.